Ndikulandireni abale okondedwa ku lingaliro la mmawa wa lero, mmawa pa 18 January 2022. Okondedwa, mmawa wa lero, tsiku namba 6 la kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti kukhala munthu woyenda ndi Mulungu ndi wochita zolungama nthawi zonse. Lero phunziro namba 7, tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Genesis 40, ndime yoyamba mpaka ndime ya 23. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, patapita nthawi, wopereka zakumwa ndi wopanga buledi akunyumba kwa mfumu ya ku Igupto analakwira mbuye wawo. Farao anapsa mtima ndi akuluakulu awiriwa, ndipo anawatsekera mndende nawayikira m'manja mwa mkulu wa asilikali olonda nyumba kwa mfumu kuja, ndende momwe Yosefe ankasungidwamo. Mkulu wa alonda aja anawapereka m'manja mwa Yosefe, ndipo iye anawasamalira. Iwo anakhala mndendemo kwa nthawi. Usiku wina, aliyense wa anthu awiriwa, wopereka zakumwa pamodzi ndi wopanga buledi wa kunyumba kwa mfumu ya ku Igupto aja amene ankasungidwa mndende, analota maloto. Malotowo anali ndi tanthauzo lake. Mmawa mwake Yosefe atabwera, anaona kuti nkhope zawo zinali zakugwa. Choncho anafunsa akuluakulu akwa Farao mmene anali naye mndende muja kuti, "Bwanji nkhope zanu zili zachisoni lero?" Iwo anayankha, "Tonse awiri talota maloto, koma palibe wotitanthauzira malotowo." Pamenepo Yosefe anawawuza kuti, "Ndi Mulungu yekha amene amapereka matanthauzo a maloto. Uzeni ine maloto anu." Choncho mkulu wa opereka zakumwa uja anawuza Yosefe maloto ake nati, "Maloto anga ndinaona mtengo wa mphesa unali ndi nthambi zitatu. Mpesawo utangophukira unachita maluwa, ndipo maphava ake anabereka mphesa zakupsa. Chikho cha Farao chinali m'manja mwanga, ndipo ndinatenga mphesa kupsinyira mu chikho cha Farao ndi kuchipereka m'manja mwake." Yosefe anati kwa iye, "Tanthauzo lake ndi ili: nthambi zitatuzo ndi masiku atatu. Pakangopita masiku atatu, Farao adzakutulutsa muno. Udzakapereka zakumwa kwa Farao monga momwe umachitira poyamba. Koma zako zikakuyendera bwino, udzandikumbukire ndi kundikomera mtima. Chonde ukandipepesere kwa Farao kuti anditulutse muno, popezatu ine anangochita mondiba kubwera nane kuno kuchokera ku dziko la Aheberi, ndipo ngakhale kunoku ine sindinalakwe kalikonse kuti ndipezeke mdzenje muno." Mkulu wa opanga buledi ataona kuti Yosefe wapereka tanthauzo labwino, anati kwa Yosefe, "Inenso ndinalota nditasenza sengwa zitatu za buledi. Mu sengwa yapamwamba munali zakudya za mitundumitundu za Farao, koma mbalame zimadya zakudyazo." Yosefe anati, "Tanthauzo lake ndi ili: sengwa zitatuzo ndi masiku atatu. Pakangotha masiku atatu, Farao adzakutulutsa muno, koma adzakakupachika, ndipo mbalame zidzadya mnofu wako." Tsono tsiku lachitatulo linali lokumbukira kubadwa kwa Farao, ndipo anawakonzera phwando akuluakulu ake onse. Anatulutsa mndende mkulu wa opereka zakumwa ndi mkulu wophika buledi, ndipo anawayimiritsa pamaso pa nduna zake. Tsono Farao anamubwezera mkulu wa opereka zakumwa uja pa udindo wake, kotero kuti anayamba kuperekanso zakumwa kwa Farao. Koma mkulu wa ophika buledi anamupachika, mofanana ndi mmene Yosefe anatanthauzira maloto. 23 lomaliza, koma mkulu wopereka zakumwa uja sanamukumbukire Yosefe ndipo anamuyiwaliratu. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, ndimafuna kuti mawu alero mulimbikitsidwe, okondedwa, kunena kuti woyenda ndi Mulungu amathandizidwa ndi Mulungu. Fundo iyi mugwire. Pamene mudapanga chiganizo, abale wanga, chakuti mudzayenda ndi Mulungu ndipo mudzachita zolungama nthawi zonse, munafunika mukhazikike pa chimenechi, kuti popeza mudzayenda naye Mulungu, ndi Mulungunso tsono amene adzathandiza moyo wanu. Chidaliro chanu chidzikhala pa Mulungu ameneyo, kuyang'ana kwanu kudziyang'ana pa Mulungu ameneyo. Chifukwa chiyani, okondedwa? Musakhazikike pakudalira banthu ayi. Pali kusiyana mmene Mulungu amachitira zinthu ndi mmene anthu a dziko lapansi amachitira zinthu. Ndimati ndikuwuzeni mawu wa lero mopandanso mantha kumene kunena kuti anthu a dziko lapansi amasintha mawanga. Ichi dziwani, ngati iyeyo ndi munthu, kaya akhozokhala ndani, kuti amatha kusintha mawanga. Mu dziko muno takhulupirirapo anthu amene timayembekeza kuti awawa adzachita zabwino. Ayi ndithu, adakhumudwitsa anthu. Okondedwa, anthu a dziko lapansi amasintha khalidwe. Lero achita izi, aoneka okhulupirika, aoneka opemphera, aoneka okhudzika. Ayi, zikawayendera anthu amenewa amasintha khalidwe. Anthu a dziko lapansi amasintha zolankhula. Lero amakamba ichi, mawa adzakamba china. Padzana ankatilonjeza izi, lero akuti sindikukumbukira kuti ndayankhula zimenezo. Ndi mmene anthu a dziko lapansi amachitira. Daladala amakuyiwalirani pamene zawo zawayendera. Munthu wa dziko lapansi zikati zake zamuyendera sakumbuka kale ayi. Amasintha mawanga, amasintha khalidwe, amasintha zoyankhula. Daladala amatha kuyiwala anthu ameneno adakamba nawo zina padzana. That's why ndikukuwuzani mawu a lero kuti musachirikizike pakudalira anthu. Oyenda ndi Mulungu amathandizidwa ndi Mulungu mu nyengo zake zonse, nyengo za uzimu, nyengo za thupi. Amadalira Mulungu ndipo amathandizidwa ndi Mulungu. Fundo iyi musayichotse moyo mwanu. Mukayichotsa moyo wanu ndi kuchirikizika pa wanthu, mukhala munthu wokhumudwa ku dziko kuno, chifukwa mitima ya wanthu imasandulika. Ndikuyankhula ndi wena pano amene anali ndi chiyembekezo kwambiri kuti aujeni adzathandiza moyo wanga. Ndikuyankhula pano ata chimodzi sadawathandizeko, moti panopa amangong'ung'udza, amangoyenda mokulukutika. Ndimati ndikuuze m'bale wanga, popeza udasankha kuyenda ndi Ambuye ndipo udakhazikitsa mtima wako kuti udzachita zolungama pamaso pa Mulungu, yembekeza Mulunguyo ndi amene adzayendetsa pulogalamu ya moyo wako, osati wanthu. Ngati anthu adzabwere kwa iwe nkuti wawatuma ndi Mulungu, osati anthu opa okhaokha aganiza. Kulibe munthu wa dziko lapansi akalawa zabwino amasintha kuganiza, amasintha kuganiza, amasintha kuganiza. Okondedwa, anthu a dziko lapansi amangofuna kuthandizidwa, koma iwo safuna kuthandiza amene adawathandizako dzana. Ndi anthu a dziko lapansi amangofuna iwowo athandizike, koma zawo zikawayendera akathandizidwa sathandizakonso amene adawathandizako dzana. Ayi, Baibulo likukamba za wantchito wa Farao amathandizidwa ndi Yosefe. Malemba akuti adamuyiwaliratu pamene adabwezeretsedwa ku ntchito. Character imeneyo ndi ya anthu a dziko lapansi, ndi mmene zimachitikira, ndi sizachilendonso ayi, ndi mmene zimakhalira. Ndi chifukwa chake pali kusiyana pakati pa anthu a dziko lapansi ndi Mulungu. That's why malemba pena amanena kuti Mulungu si munthu kuti anganame. Ndiye kuti munthu akhoza kunama, munthu akhoza kukhumudwitsa, munthu akhoza kusintha, munthu akhoza kuchita zoyipa zambiri zimene simudaziyembekeze, munthu akhoza kusokoneza zinthu zimene mmayembekeza kuti akazikonza. Ameneyo ndiye munthu, amene ndiye munthu, ndi wosiyana kwambiri ndi Mulungu. Ndifeke ndikukulimbikitsani mawu alero, pamene mukuyenda ndi Mulungu, maso anu asachoke pa Mulungu. Ameni, aleluya. Inuyo mudikire pa Mulungu. Chimene adachinena Mulungu adzachichita pa nthawi yake. Zimalira chikhulupiriro kuti mukhoza kuyendabe ndi Ambuye. Chimene Ambuye adaya adakamba chokhudza moyo wanu chidzakwanitsidwa ndithu, komatu mu nthawi yake ya Mulunguyo. Musafunefune zachangu kudzera mwa anthu ena amene mwina lero lino akuoneka ngati akhoza kukhala thandizo lanu. Ayi, dalirani Mulungu, maso anu musachotse pa Mulungu. Ameni. Kondedwa, mawa wa lero ndimafuna titaphunzirapo zinthu zitatu izi molunjika. Choyambirira, nyengo ina iliyonse, malo ena aliwonse sachotsa chisomo cha Mulungu chopatsidwa kwa munthu. Sizitheka. Amene, sizitheka. Yosefe, monga tawerengera, adali mndende, ndipo mkuyankhula kwake pena Yosefe akunena kuti, "Ndidabwera mdzenje muno," ndekuti ndende yake idali yapansi. Ngakhale kuti adali mndende imeneyo, koma chisomo chimene Ambuye adali nacho pa iye, chikondi cha Mulungu chimene adali nacho pa iye, sichidachoke popeza kuti Potifara adamponya mdzenje, mndende, ayi. Ndimati ndikambe nanu nonse amene mukundimva pano, amene mwina nkutheka mudatayidwa kunja, mwina nkutheka malo amene mulili simudafunika mutakhalapo, mwina nkutheka inuyo muli akunthungo tsopano, simukuwerengedwa, mukupangidwa zipongwe zambiri. Ndili ndi mawu mawa wa lero kunena kuti ngakhale zimenezo zakuchitikirani, koma sizidzachotsa chisomo cha Mulungu pa moyo wanu, ayi. Sizidzachotsa dalitso la Mulungu pa moyo wanu, ayi. Kukomeredwa mtima ndi Mulungu sikungachoke ati popezawo adakutayani, ati popezawo sakukondani, ati popezawo akukuzunzani, ati popezawo akukunyozani. Si choncho. Ngati ndinu achisomo ndi Mulungu, mudzakhalabe. Chimandikomereni chimenechi, kuti dziko lapansi likhoza kukunyozani mwa mtundu wina uliwonse, dziko lapansi likhoza kuonani mwa mmene akhoza kuonera, koma iye amene Yehova adamloza, amene adzakhalabe chimene Yehova adanena. Iye amene Yehova adamkomera mtima adzakhalabe kukomeredwa mtima. Iye amene Yehova wamuchitira chokoma, chidzachitika ndithu, regardless ya malo amene alili. Amene, musapse mtima kuti muli pamene mulilipo, ayi. Yehova akudziwa. Yosefe ali mndende amatanthauzirabe maloto. Mphatso imene Yehova adampatsa imaonekerabe ali mndende momwemo. Mwina nkuganiza kwa wanthu nkumati, "Ayi, mmeneyi zikhoza kulekeka, adakati mwana ali nyumba ya Potifara nkhasako, adakati ali pakuti nkhasako." In no ways. Ali kupasiko mweko, mphatso imene Yehova adampatsa idagwirabe ntchito kupasiko mweko. Chisomo cha Mbuye sichimaona malo, chisomo cha Mbuye sichimaona nyengo, chisomo cha Mbuye sichimaona level. Chisomo cha Mbuye ndi chisomo cha Mbuyebe basi. That's why ndikukulimbikitsani kuti oyenda ndi Mulungu amathandizidwabe ndi Mulungu pakena kalikonse. Chifukwa chake inuyo mukhalebe pamaso pa Mbuye. Amene, kuganiza kwa anthu kumati mwina kapena popeza mponya mndende ndekuti machitachita Mzimu Woyera pa Yesu alekeka. Si choncho, si choncho, ayi. Zione mbeni kuti zikuyenda, zilibe kanthu maso aena pa inu saonapo nga ndinu thandizo. Dziuze mbeni zikuzili bwino, ngakhale wina atakukhomererani mwa mtundu wa mtundu wanji. Dziuze mbeni zili bwino, ngakhale wena atayipitsa dzina lanu. Dziuze mbeni zili bwino, ngakhale zina sizikukuchitikirani monga mmene mmaganizira. Dziuze mbeni zili bwino, ngakhale wena atakuchitani nkhanza zambiri, kukunamizirani, kuponyani kutali kuthengo. Dziuze mbeni zili bwino, popeza zimene anthu achitazi sizingayimitse chisomo cha Mbuye choperekedwa pa moyo wanu, ayi, ayi. Ngakhale mungakhale kutali kwa mtundu wanji, mawu anu adzakhalabe ndi mphamvu, chifukwa ndi mawu amene akuchoka pakamwa pa Yehova mwa inu. Chisomo cha Mbuye chidzaonekabe pa moyo wanu. Yehova adzadzionetserabe yekha pa moyo wanu, chifukwa mudasankha kuyenda ndi Mulungu. Amene, mudzaupeza mtendere kuposa ena onse. Yosefe popeza adayenda ndi Mulungu, adali ndi Mulungu, mndende momwemo amakhala ndi mtendere. Mukudziwa chani, okondedwa? Alipo ena ake ali malo onyozeka, ali malo ali kutchire kwina kwake, adayiwalidwa ndi anthu, koma tamvetsera ndipo ndikuyamba panopa, ali ndi mtendere wa mumtima, amagona tulo koma ndipo moyo wawo nkumakhala wathasathasa, ali ndi chimwemwe chonse. Alipo ena ake, okondedwa, amene adadzipangira zochuluka koma alibe ndi mtendere womwe, chifukwa alibe Mulungu. Kukhala ndi Mulungu kumapatsa mtendere wa mumtima. Amene kumati kukacha amadzuka ali mundende Yosefe, koma amatha kuona Mulungu akuyankhula naye. Kuyankhulidwa ndi Mulungu kumakhala chiyembekezo chakuti zanga zili bwino, chifukwa Mulungu wondilenga tili pa ubale wabwino. Musamalire chimene chikwambiri zedi kuposa kalikonse ka dziko lapansi. Yang'anani laini imene, kodi ine ndi Mulungu zili bwanji? Chimene chimuchigwiritsitse kuposa minyozo imene anthu akhoza kuponya pa moyo wanu, chimene chimuchigwiritsitse kuposa nkhanza zimene anzanu opemphera nawo akhoza kuchitirani, chimene chimuchigwiritsitse kwambiri zedi kuposa malo amene mulili, muchigwiritsitse kwambiri kuposa situation imene mukudutsamo, kuti kodi zanga ndi Mulungu zili bwanji? Amene chachiwiri ndicho, abale wanga okondedwa, dziko lapansi ndi lonyenga. Anthu a dziko lapansi ngachabe, anthu a dziko lapansi ngosakhulupirika. Ndi okhawo amene ali ndi Mzimu Woyera amene akhoza kukwanitsa kumtumikira Mulungu moona mtima. Amene Yosefe kutacha tsiku lina akuona amene ankagwira ntchito kwa Farao, wina ankapanga buledi ndi wina ankapereka zakumwa, nkhope zawo zili zakugwa mndende, akuwafunsafunsa, chavuta nchiyani? Talota maloto ndipo tilibe amene akhoza kutanthauzira maloto amenewa. Yosefe akunena mawu, Mulungu ndi amene amatanthauzira maloto, andiuzani maloto wanu. Wopereka vinyo akuyamba kufotokoza loto lake, ndipo Yosefe akutanthauzira lotolo kunena kuti masiku 3 utuluka munomu, iweyo ukayambanso kugwira ntchito pamaso pa mfumu. Taona tsono, ine ndili muno ndidachita kubedwa. Taona tsono, ine sindidalakwe koma ndili pano. Ukandipepesere kwa Farao, zako zikakuyendera. Awatu nkutsimikiza kuti azedidi, popeza mwanena kuti ndituluka, sindingayiwale chimenechi, sindingayiwale. Ajanso opanga buledi adakomedwa kuti aa, mzanga walandira zokoma, nanenso ntanena maloto angawa. Koma zawuyi zidali zovuta, chifukwa kutanthauza kwa loto lake kudali kunena kuti masiku 3 omwewo atuluka koma aphedwa, ndipo mbalame zidzadya mnofu wake. Izi zidachitika ndithu, zidachitika ndithu. Baibulo likuti atatuluka uja wopereka vinyo ndi kuyambanso kugwira ntchito yake, verse number 23, koma mkulu wopereka zakumwa uja sanamukumbukire Yosefe ndipo anamuyiwaliratu. Makhalidwe amenewa ndiye makhalidwe a anthu a dziko lapansi. Ndikuyankhula ndi wena pano amene ndi wokhumudwa chifukwa anali ndi ziyembekezo kuti ino auje andithandiza, auje anditola, auje andichita izi, auje andipanga izi, popeza ine dzana ndapanga izi, apa ndatere, apa ndatere, sanganditere popeza padati. Mukuganiza izizi ndinuyo, koma iyeyo mmutu mwake dzina lanu mulibe olo pang'ono. Ndiye dziko limenelo. That's why ndikukulimbikitsani kuti amene amakukumbukirani ndi amene adakulengani ndiye Mulungu. Mukhazikike pa Mulungu. Okondedwa, chimakhala chinthu chovuta kwambiri kuti tithothoke ku malingaliro a anthu, ku malingaliro odalira anthu. Chimativuta, chimativuta. Koma ndimati ndikulimbikitsani mawu alero, thothokani. Kukutama mkono wa nyama, ngakhale munthu yakuoneka ngopemphera, ngakhale munthu yakuoneka ngokhulupirika, koma ndi munthu, zimene akulingalira ndi zimene mukuyembekeza ndi zosiyana kutali. Dalitso lanu, thandizo lanu lili mu dzina la Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Khazikitsani mawu ndikukamba pano pawa mu mtima mwanu, simukhumudwa mu dziko muno, kuti iye amene akhoza kusamalira moyo wanu ndi Mulungu. Yosefe anali ndi chiyembekezo ndi mmene Yehova wandigwiritsira ntchito ine kupereka maloto, tanthauzo la maloto kwa mkuluyu, ndipo mkulu ameneyi sangandiyiwale ndithu, mbamba mtheradi. Pokhala ine kwathu ku dziko la Aheberi ndine mulendo, sindingapeze wina aliyense amene akhoza kundithandiza kutuluka muno. Chiyembekezo chotulukira muno ndi m'bale yekhayi basi. Mkulu, ukapita kwa Farao ukandipepesere, ukakambe mlandu wanga kwa Farao kuti kapena akhoza kunditulutsa ndibwerere kwathu ine. Adamuiwala. Chiyembekezo chanu chisakhale mwa wanthu mnyengo zanu, chiyembekezo chanu chikhale mwa Mulungu. Ngati angachite ndi wanthu, achite kukhala kuti wawatuma ndi Mulungu, achitadi zinthuzo. Koma ngati sawatuma ndi Ambuye, muyembekeza madzi amphutsi, siziyenda, simungamwe, chifukwa anthu a dziko lapansi, more especially zawo zikayenda, amakhala anthu ovuta kuwafikira kwambiri zedi. Amaganiza moyo wawo wawo, amayang'ana za moyo wawo, mulungu wawo amakhala mimba zawo, osati Yehova kapena kuganiza wanthu ayi. Ndifake ndikukuwuzani, dalirani Mulungu, dalirani Mulungu, dalirani Mulungu, yembekezani pa Mulungu, mudziyankhulana ndi Mulungu. Dzikoli ndi lake, akhoza kulamulira kena kalikonse mu nthawi ina iliyonse, ndipo kakhoza kuchitika. Ameneyi ndi amene ndikukuwuzani mumamatire. Yosefe adayesa kuti kapena mwina kudzera mwa awa tikhoza kuona zina, koma ayi ndithu, nawonso adalowa mavairasi. Ndi mmene zimachitikira. Chiyembekezo chanu nonse oyenda ndi Mulungu chikhale pa Mulungu. Thandizo lanu nonse oyenda ndi Mulungu zikhale pa Mulungu. Mupewa kukhumudwa mukamaona ena akaya amafuna atereza kanika, simukhumudwa kuti ine zanga zili mudzanja la Mulungu. Muvuto ili, ngakhale awo sadachite monga mmene mayembekeza, mulibe nazo ntchito. Mudziwe kuti ineyo ndidikira zimene Mulungu wanga wondilenga angachite pa moyo wanga. Chimenechi chikusungani, simukhumudwa, simubakira zoyipa, mukhalabe munthu amene kumwamba kulemekezeka. Taganizani, ataona masiku akupita, Yosefe adamva bwanji? Adamva bwanji? Adakhumudwa ngati munthu, ndikumumvetsetsa. Adali ndi nkhawa, ndidzatuluka bwanji muno? Adayiwala pamenepa kuti amene wamudutsitsa konse kuja ndi Ambuye Mulungu, amene wamusangalatsa pothawa tchimo sangamusiye kuti aolere mdzenjemo, sizingatheke. Mukuyenda ndi Ambuye, mukuchita zolungama maso ake nthawi zonse, sangalole Yehova mudzakhale choncho moyo wanu, sizingatheke. Adzaonetserabe ukulu wake pa moyo wanu. Muchotse maso anu pa wanthu, ikani maso anu pa Mulungu. Munthu wa dziko lapansi amakhumudwitsa, amene amakhumudwitsa, amakhumudwitsa pakamwa pake pamakamba zina, machitidwe ake akuchita zina. Ameneyo ndi munthu. Funseni, ndaziona mdziko muno zochuluka kwambiri zedi za nkhope za wanthu zotere ndi zokhumudwitsa. Ndife ndikulimba mtima kukuwuzani abale wanga, dalirani Mulungu amene sakhumudwitsa. Makutu anga amva zochuluka za wanthu amene anali ndi chiyembekezo kuti kapena mwina awa adzatipatsa ife mpumulo, sizidatero. Awa adzatiunikira nyali, sizidatero. Awa adzapanga kuti nkhani yanga ithe, sizidatero. Awa adzandiwonjola ku msampha uwu, sizidatero. Ndi mmene dziko limachitikira. Ndi Mulungu yekha amene amachita modabwitsa. Kutsogolo kutiona kuti itakwana nthawi, Mulungu adamutulutsa Yosefe mu dzenje. Amene chomaliza ndi ichi, okondedwa, mudziwe lero kuti iwo amene amayenda mpulogalamu ya Mulungu amakwaniritsabe chimene Mulunguyo wanena. Zina zikhoza kukhala kuti zikukupwetekani, koma Mulungu saduduka potengera kuti mwina pena pake zikuwawa inuyo, ayi. Mulungu amayendera pulogalamu yake. Popeza mukuyenda ndi Ambuye, dziwuzeni muli mu pulogalamu ya Mulungu. Ndi Mulunguyo amene adzichita zinthu mnthawi yake ya Mulunguyo. Yosefetu apa amafuna kuti kapena kudzera mwa munthu uyu zichitike mwachangu kuti achoke mdzenjeli, koma mpulogalamu ya Mulungu sidali imeneyo. Andi kanthu kamene kakanso nkamene kakhumudwitsa anthu ambiri, kufuna kuchita zinthu monga mwa pulogalamu yathu osati mwa pulogalamu ya Mulungu. Ngati mudasankha kuyenda ndi Ambuye ndi kuchita zolungama nthawi zonse pamaso pake, yenderani pulogalamu yakumwamba basi. Dziwuzeni, ndili m'manja mwa Mulungu, ndidziyendera zimene Mulungu wakonza. Ngati chinkomere Mulunguyo kukhala ine ndi moyo, ndikhala. Ngati chinkomere Mulunguyo kuti ine ndichoke mdziko muno, ndichoka. Bola ndili m'manja mwa Mulungu. Amene pulogalamu ya Mulungu idali yonena kuti podzatulukira Yosefe, nkhani ya Yosefe sidzabwera kwa Farao mwa njira imeneyi. Aa, Farao yonso adzalota ake maloto. Maloto amene akadzamutsopa namukhaulitsa, ndi pamene adzakumbukire yankho limene lili mudzenje Yosefe. Pamenepo tsono ndi pamene Yosefe adzatulukire, osati apa ayi. Hey, ndikambe ndiwe ena mwina mmayembekeza kuti zikhala apa. Aa, pamene zikudutsa musakhumudwe. Si pamene pamene Mulungu adayika yankho lanu ayi. Lilipo yankho lanu, koma lili mudzanja la Mulungu. Nyengo yake ikakwana zioneka. Kwanu kukhale kukhulupirirabe Mulungu, kukhulupirikabe pamaso pake. Pulogalamu ya Mulungu simalephereka monga achitira mapulogalamu a dziko ayi. Ya Mulungu, ya Mulungu yokhazikika. Popeza muli mu pulogalamu ya Mulungu, khalambeni. Mistake ndi kuchokamo mu pulogalamu ya Mulungu, koma ngati muli mu pulogalamu ya Mulungu, zanu zili bwino. Talingalirani zimenezi mmawa wa lero, ndipo Ambuye akulimbikitseni kwambiri kupitabe chitsogolo ndi kudalira Mulungu mu nyengo ina iliyonse. Chotsani maso anu pa anthu a dziko, ndi anthu okhumudwitsa kwambiri. Ikani maso anu pa Mulungu amene sakhumudwitsa. Mawu abwino, Ambuye akudalitseni. Amen.